Mau nung uya tua, kaya teki mau nung yasdi ma no. Ngai lau to hon, mua ta fer tak, mata mua, mau hao ni mau tu ma. Mua pa ikuna, Jesus Christ the God of all. Amen. The grace of the way of Jesus Christ. Kaya dapat automatic mga pari-mari ni. Dapat mga pan. Family magmagawa na hip. Pwede mo tayo. Amen. Oh, Grandpa already sent it. Grandpa already sent it. He sent it.
Dove Advanced Care with Caring Oil. 48-hour protection.
Atu
this is how we'll take. Was written by William Cowper, who was a lawyer and the son of an Anglican clergyman.
Relax, Newman. This is how we'll take our business to the next level.
we koloa. We koloa. Masi we koloa. Te takola. Tala. Tala tala. Kanya moia. Pono ma pe koe. Hey
Với đã làm mấy con trắng trắng này làm kiểu gì cái trắng trắng mấy cái tiêu bồi ôi ôi má cái gì cái trắng mấy cái tàu mới nói mình làm ra vậy cái gì này mùa ôi ơi một phần một môi về cái gì đã để em yêu hào phải tôi hết xong lại cái gì ấy hà được cái ai có cũng nghe cái ấy của ta đồ tiêu tiêu cái ta cũng thế hà được cái đồ gì công bài mình cái
Dapat ketahui pengawin, mahal, dapat pahu, dapat pekia, baik roa, naik nasi, kemudian pada hari kau tol, ini lebih ni, dia mau beres makai oleh lebih. Dapat ke panau boleh pamah guna, dapat ke utua, sama family. Ya, dapat kau kisah pada nama ayat rotu. Oh, ada moni, boleh sasut di siapa kau. Kalau ada pun dan solo kan ulang. Kalau pada hari ini dapat kemudian mungkin mai dengan lope, ye papa mi yo interview. Kau di misi kau ini untuk bukia di hari itu papa mi, ay kubo papa mi yo bekia, ya dia uang lewa, jadi di hari itu mama baik, demo baik lo. Kau yang bagi momen itu ni kau papa ambil, ya untuk kau di hari, kau dia tu apa? Kanakan, pembusir, kau di kubu kau tu apa berde auto, kau mama katiu, kau ni nolak. Kau papa ambil dia apa yang berpilih berkau ya. Dia tahu apa yang mai dia awak, apa yang berarti tahu kok itu mafare, tahu kan harus jalan itu mafare. Ya kau yang tahu kok dia ini berarti. Kalau dia tapi bagi ini poin, orang yang apa pun mai bawa ini, apa hiwa, berkonon ability nasi kakai Kristian, tahu dia kalau istri follow kalam. Dosi dia dia cuma otak semolu dia tahu.
aku ke ku no ko itani toi si pia ya tuma o ka he monu pia kai house Dia boya kune hanga o
pahangi tua mahu ingat ke ayah Filipina. Ni tau noa whakano whanua, manofu ai tonga, ukai te ai whitu, ai hoi tangata te koe te whitu, ai hoi papi. Koe api a papi. Ko uta, koe whitu e hoi tangata. Ko tānoa koe ni tānoa ke koe spek mātiu, ko tānoa ke he whine ai api. Te whine ai api, ke whine ai ilo no nofa. Te ko tamutu ai, ke tuo kune whai patongia mea. Ko whine ai api, ko whine ai o kune ilo kono kau nofa ama. Aka kai nofu he api ko ia whai patongia. Kung ilo ay nautangi, kung ilo ay naupirya. Kung ilo o naumasiwa, ay tayo yung naupuluhia. Kung nga ngayon pipino ay api. O kung ilo ay pot kifay kaya tangi tokoni, magkumi tokoni, o kung ihaaw, o kabaw gasi mau ay pami. O kaya kuminoa, o kumi ke pon toton, ke mau mai ay tokon. Ko pipina api o kung ilo ahon whakamohi. Ko unganga ia, o tānoa kaya ko speri ko ni pipina kori. Ko pipina api, ka ko pipina ke nani. Kono nofo anga ta no ko speri mātiu na nofo e mata konua kaya mo sai koni. Ko tu akolo. Na ba mo fine lo tokolo. Ko fine ia tu akolo. E ko nofo anga ka kai nofo tu akolo, o nofo ai sola. E o nofo ai ko mo ora. Ko tu e ka uta iloa. Ai tawa whanua, te moe tua koro. Ko tānoa e whina, ero e whine ko ni mono noko ngā mono tau tua ngā. Taimina e unga taka sisu, una whitaura ki, tane aroa take mahino ko ia. Nānea, unua ki a sisu, aki a laumaari o e whatoki lalo. Mo e laumaari e, o whaka umi no. Nei kai ki oho oho, e nani ilo ono no whama. Ni kai koia pe nani ilo e whima hono roto whai mo whami. Ake ko whamatala e tala noa ko ni tahi nei nai whima o koni nei awea, nei puka i he awea. Kai roto mo kai kawea ai mo ui ai tahi nei whaasiri ne taha. Ki kai pure ia ia, e whiri, ko me mahana ni ko tu ai ne tamana taha. Nani ilo, ai whainga taha ia nei tokoro roto. Nani ilo taha to koni ki kum kai ko sisu. Nani ilo taina inasi ai. I wha mui ko ia sisu. Me kai ne tue noa. Na kai ni masiva, na kai ni reki. Te anga kātara noa koni o pola koi, taim nā atoa te whine. Kura ki polopola si suna whai kia te ia, nā hawau ukai ko koe, hawau i roto whare ko iske rike sipi koto, o more roto whare ko iske. Ia kalanga te whine hako te vita. Whaka ui ai utama. Kai kai whata hoa si isu ke pepine. Kai aonga maa whanau, ke aonga whanakuri. Kai tari pepine ke nani koe eiki, kai ko kui pea kuri me momo, ke raro te pepine ai whanau. Na ilo he pepine koe ni ho tau ko ngā mono nofang. Kai tāpua ngena i nasi ai, kai ke ngata hono hanga e tio komo ui ane tama.
Ang mo tu meli mo ui. Di fine koi, ko fine ku ko. Ko fine ia mata podua, mata kata podua. Ko tu ia kau ta di lo. Karena ilo no ko anga, ilo ata he ku mo ui ki ai. Karena ilo mo mo na pa ya ha ku ki mo ko mo ui. Family, ko kau ko mi vai ko lo ari tau ko. O que está pilo da forma. Aí agora mas merenda faz na eu ane ko. Na maheni mo na todo hoi mo vai ko wa. Eu na vai ko o novo Kolomua. Mau Jepani que he todo ma fu mo tava tu to. Kane que eu vai ko aí a que vi ia me tu ali ko ma bihari. Dia kai kita kita bukan menaik hari. Ada yang nak waktu hari buat hal kita buat itu hari. Kita bukan ada yang itu awal itu toko. Pada waktu kalau mana yang kai hal buat kamu tu aku ya, itu aku. Nah ini lebih baik kalau ayah orang lupa apa, itu aku. Jadi kai batu ni aku yang apa itu. Ya aku yang kita untuk family, tapi nggak makan mui, berpantau kelar. Kalau wana ilo baik kalau, asyik mak kalau tu faham. Jadi pada tu tempat baik kalau kini yang mau, tapi jauh pada tempat baik kalau, kita yang baru no. Nah itu yang kau itu. Nah ilo baik kalau o kurma ke vai a ka ke e sai be ali fie bo ai be o sai o ka tamala la hi no la to mo ia ki na ko ka i ka mu ia ka ia ke ia o ba ko ma ki ke to ga ke vai ko lo ka ke mai vai ko lo ka o ma no ko ta he a ko de vi na mo hi la la ka ta la ko e fie na ni lo fie ma o lo to nega gini mau hamia kada ne ilo ana tula fa ayo ati hage to be fide kena ko ya be na ilo vai koloa eu ko to university point na ilo ta ke kum ki ai gini mau ai mo ui he ni ko ui i ta ni ti ko sisu. E faz as que é mulher vai colar e roupa de filho. O filho é a bonita. O bom é bom. Quando vai lá do falo mulher vai colar, vai mudar não vai colar. Que vai, que tem uma quando não vai ter vai lá do que lá tu. Tá pior. O que vai lá do que lá tu. O malu tá pau tá vai colar. Kalau vai kalau kita orang, kita mau bea jadi ilo yang awal kamu. Hanya itu bukan pun berfirman tu apa lo poin berfirman kenan, tai lo, tai lau kami kalau nopo anabe, kalau asyik ane solar boleh nopo tu apa. Nopo tahu ponua berpodo eri kina, berpodo nopo ay kui pamboy kiria, tabok moto. Nyomo ni ta iloa itu koyo nanti ilo ta aton di bagian bumi posisi. Tahu yang kita tahu pagi. Kita kita hukum dia kita mau emo. Kalau bola si suya serba yang mau semua kau mau emo kui. Dan kau mau lah. Kau befok. Na ilo vai kolo ai tai na ma vai vai ko mo ui pange ko ilo me ni sabe ke na ni ko dai bona ko ai ki me pine ko ni te ama ai ma pa na ang ma pa buri kari pine ke na ni eki
Koe mongo koe ngana me te kute whanau. E mui pēr ko ia. Neo koe momo e o te pira e. Ka te mo ui e pēr mo e kutama. Ka tāngi e te ki. E pēne. O tui, alwa. O whamu o tama. Te mo ui e mo. Koroa ia. O komi vai koroa ni kauto. Ko te tatau mai. Se te kautoro e whamiri. Ka ko te ino he te hiki koi. Ango e whamatara mo mātu meri e na te hiki whia mai e. For the grandchildren who have come to Australia. The story of Waikoloa's passing away, and she was passed away peacefully. It was not because that she possessed material possessions or she was a rich woman to satisfy their need, but because she knew of their salvation. She knew that Christ had redeemed her, and she was ready to live this life in order to be with this Lord forever and forever. Kau pada tak ada video dah kampung dah okey. Kita lihat baik keluar. Ada siapa yang kamu ya. Tapi lihat tahu kita pilih kau bawa tu tahu apa sih nak kamu ya keluar. Mengenai goya. Yang sia ai koi. Kau tahu tak so. Kau tahu kita apa. Kau tahu kau ni hari itu. Jadi mau apa kita berkorban. Mana tu tahu kau tu hari. Kau tahu mau apa apa. Kau tahu apa ni. Kau tahu ni loh kau kita pun kan. Kau dia pilih kau ya ini wadah ini kita tahu. Kau ya kau tahu apa. Tahu kalau mari kau tua kita minum, kau ni kan mari kau kerja. Ma Paul, moi pamapuna, me toke paung tauto, apa que tauto foi. Ta me não a do mais mais do que el malu ko tauto. Amen. Mengaw no kumani mau kimi, ni mau ni ma. Si sura glory o glory ma yen. Sio que cai o ni ni mo tom nei. Bukan isu buku potong ayam mau tahu mau wah video perempuan.
mata e o wha. Mau I langi o toi.
More ngai me a no we ko ko. E bi ya fiona ku fa ko mo ui. O mi va to mi die. O mtama. Leo ko higa wai ko loa mai toi ha no ko nga me toi ngona no ri o. Ka ku wana mana ki mai ni a na ki. Ke ri ma ko mo al ke sin su. O ia, ki ma wai mo ui. Ke ri ma la ya. Ka bu na mai. Mo tua ka ma pa ho be bege pa mi bololu. Bolota do fia, vai kau, ka ma si kau vai kau. Ai se pada pa mai sias. Na vai mara ko kai ko e pia he ko ko e. Wa ko ma pe kau, ke farelo ke ro farelo pa mi ko. Ma wa do ko atu, me ko ya ngani mo algo to me rie. Ka ke pure ma. Ka pure mo. Kai ke ta pure fa to ka ko, fa to ka ko, ta be ko ava. Awa e sisu ke poni kuna a mai te mo fai. Tua meri e kau mui whanonga. Kai o mata e whanonga, o toko ata e whanonga o whio tu mawa e ana. Taka wangu koi ka whio mai ka mao tua. Ka mau nopa tu kong whana ko mo kakai. O maa hua ka kai toi ngani ani wapau si isu e na nea ka mai. Mau ka lotu na o. Hey,
Oh,
Amen.
Oi toi tu pea mai moi. Oi au kutui pikai ke te au. Deo no kua pekia. Ka tene moi be. E longa ia ko moi mo tui pikai ke te au. E i kai au pito tene mate o tai ngata. He wo iro o ko moi a ho ko hoi. E tene tō mai ki he whunga efu ki moi. Pea kiri, hoku kiri, hono aunga pehe. Tā. Hoi ai pehe haka kano, te umamata kia e roha. Ai e te umamata kia e kune kau muau. Kia hoku ni mata e sio ki ai, oi kai oi kehe. Nai kai ke tau pa'u, moki tau tau loha mea ki mamani. Ko hi foki hei kai ke tau lawa ke alu moki tau tolu. Hamu mo I mea. Ko si hova nane fuaki. Ka ko si hova kone to'o atu. Kai malo ia I pe. Ai kuafa o si hova. E meni. E kulahimi. Kai aki e tau lotu e tau whaweta. Ko hi koe moui ai whae fita koeni. Ko himi ko hono tolunga au I wong fulmahi ko himi. Ka ko himi o kune whakamanatu mai. Ai whakaroto lahi pia mi he kau wai he kaha, ko whai he kau maa ni o ni. Nā moui he tui. Nā omi nā whakaroto lahi pia mo whakatokama pia kau tolu. O kau te whanonga atu I he mamani o kau iai. Ka inga, toku rotu e, o wana whiu. O mowiri atu pe o wana whiu. O ka teo ai whoni se mo e whangalai o ne. Hoke homo rotu pe o wana whiu.
Tonga mai e kau mātua o ana whiu. Na e tū mau kai mate moa o ana whiu. Oi he tae manawa he, ai kau maata ana e pehe. Tāma te i kai tuipe o ana whiu. Sia e mai koloa, ai leo e kakai una kāna mai, te mi kau vai koe. Koe toko lai whau o ana whiu, ko lava e nau tau o ana whiu, mei hon nau na whoa masani, he aofi o langi, ko ku nau kāna mai o ana whiu. Kaya mau fatau taina dia kaya mau fakawa tu mau lotu ke talon yang homis. Itu amat ke dia mai.
ai ngau anga e te ia mai henge mau whahek ai mo ui o taunanga koe ia silai koloa ia nai lasi ke koe kaunanga e o tua hange pe koe hemina maurak sange ia e koe uhi he koe te whine nai apasia o tua koe whanonga ia o ene whita nei kai tau karanga ia ki hane ia tane apasia o tua penane i loa e whaunga ai te tau laki ka mai akia ia tau mai te mauro lotu tae ngā loa e whini e koe e ki o ne whaika tau tohuna ia koe tau ai whare whaasia e kauna ngani i he lotu whare e whare lotu koe ia ai whamana aku ki he siasi whamana aku ki he kāna ia ko sisu pēr mōni pē ai whora ia ai lama si ia fie mau ki tau tolu whamiri kau maa karistiani ia ko toate tō popo hono iri whia whanong angata i whihi whamana ka koe tau noko ki e whora mohono tau ki tau tolu ke ramas ki tau tolu ne ngahi mea katoa e nok angata ia he kai ke tau lamas ki tau tolu ak ene whora me tau lotu e he e tau whoni pia la pasa ki tau tolu e he here puna pe kai ai ke tau lava ke tari whanaka matang o tua maasmat ko whamalo ia o e kupini i he mo ui ko awa mo ui ko noma me ane noko he koito anga e reni pia koe ne mohi ai he malo sakai me whakta e mau mo ui e tua mau i loi ai mo ui e kaunanga koe kaunanga nai lahi pēne hana ngahi tae ni ti nai laha peke ne whakakiesi ati ai kāinga lotu, ai whāmiri pe koha mea te e whai. He nā me ino ai whora koe whiwhia, koe whaita oia. Whaita oia ke tau moku. Whara me ta koe ni whāmiri, ka māsi kau ngā whanonga hisias. Ka au sia e kau na ngani ai tau hika mawhuru, mea mo te aki ai. Ka ui pēnā i nofo bea e kaunanga koe. Nofo bea he tautoi ana o eri. O hea i malo sātai. Pēnā ne hilo, ko si hawa hana kūwhanga. Ko si hawa pēr hana tari tau anga. Pēr ko si hawa pēr hana whanga. Mōni pēr ai pēr ai. Ko si hawa ahaku mama. Tamu whao. Ko hai te mana wa hetia. Ko si hawa ai kolo e mo. Ko hai te ue te te. Ko loto to ai a mai reke whaina ka ina he kaunanga koe. Whai ai tau mi ene whanau ta mene makapuna. Ko mau whamaroa te. E le toka huoloa ko hea kai lava mai e makapuna me whana. Ko hea ke na wā mai o whekoa. Koe manatu me rie. Ke taimi nana whioki. Whaftai e to tua. E mamau hapa e pihe. Nē kai te ne whakamōmua ia. Kana ne whakamōmua me. Ai ka kai ki he. Kai amo atu. E ne whakamōmua e a whia. Nai hoko pē a whiona kona tapu. Nai hoko pē a whiona. Ke ne whāki atu kare. Pēnā ke taki ia. Ke ngahi matawai mo'i. Whai ai kono whakapoki hono lawa e toa. E nea pēnā ne ewa he ngahi te a. Oi mā te. Ne kai mana wa he e kane.
So he here for boy, now I'm here. For Daya, honey, do up and half round. For Dawani. For Dawani, do it. After money, I found out my Makuna, Kama, and I found out and I'm taking. Come on, I'm going on. Don't be begging now, walk again. I'll stop there. Me, I lay like not my gun. Lot to find out bed. Oh, then I took pattern. And go here, my bear, see, so can lock us see. More are or let of them all. Go here to more power. They want me at the door bed when they hot. How many go without fun of one time going? They're loud without two, they out or cannot come at them. Kind of for Amuya without Amulet. Lord, we hold the God. Fire Titayak, Papa, Titayak, Holamare, and Lamare as well. Titayak, Holamare, or Lamare, come Fire Fonana, the fire day, come without pain. But Amanaki may be. They follow my Aki. I have found phenomenon. Or two of my from our watch. And Taubi, or find another extra. Come I will say what happened here, Mr. C. My wife, I open. The Maulo to a few miles, going to go for cow from our hand. For a long, with another 5 cow, I'm lucky to I for Well, Pumunia, allow Mari, if I am going to get a flower coming. Papa, my Hatama, here to I can rest the bear. We are Kalama, before I talk a day, I do it in my time. The 2 Kaoma, they found out the Mampuna, the car, I fought for her, get what make a kind of fast. Fire came out for her, do it. Fire came out, down back, John, Kama, the Kaji. Ego Malo, my Urumatua, Kama, Fahu. Lord, what the tour, I am a secretary. Come and see the topic. Come and family when I run. To bed, to the farm, over my lot of happen. Come out to yet, the photo of Fiona, my final 4 came out time. Came out fire from another. Okay, I have come out fire and Fiona. I feel my 2 hours to come to my daughter home. I could be my daughter home before now. I took them out to look for them out to a family. Of course, they are 2 of them. I'm not in Mary. The hat. I'm a point in my phone. My Lord, the carpet is what is Christ for our back on my phone.
Samia Moses. Koe tangata e otua. Ei, ko koe ko mauna ko anga. I e tau tangata, mo e tau tangata. Rei ki whakatupu ai ngahi mo ngā. E whanau i amamani mo i whanua. Io, talu mei mua o lau i kuonga. Ko o tua pea e Afiona. O kuke whaafoki ki he pū, ai tangata mea vai vai. Pea ke pehe, hako o ātama, whoki mai. E koe tau e awhe i ho o wakai. O ku hange koe ane a whi e ne o si. Pea fo i wasi he kouri. O ku ke awe ki nau tōru hange ha vai whā. O ku hange ha mohe ho nau kotoa. Pongi pongi, o ku nau hange ha muka i musi e. Pongi pongi, lanu mata mo tere vare. E piafi, tu usi hifo pea mai. E ko hau o ku mau osi ai. Ka mau mo tā fuua i o tupu tā maki. Ko ke whatu e mau ngāhi hia i o aona. Ko e mau ngāhi me a fufu i he mama o ho kofonga. E kua pare ho mau ngāhi aho kotoa pe i o hou hau. Mau ka osi ko mau ngahi tau, o hangi hatalanga wa o kulau. Ko ngahi aho o mau tau, ko tau e ki mofu. Ia kalangi e tomu, e a ngai ke wal mofu. Ia kohoto o biki anga, ko e mosia mo mui. He kusi wangi te a tau puni. Ko hai ne iloi ko hou hau ko no mama wha. Te rangi o tu tāmaki o tau mo ngeia. Ako mai te mau whakafofua pehe, ko mau ngahi ako, ka mautu mai halota o. Liliu eiki ko futu. O lorou te ria o kau tāmai o eiki ko ki mautoru. Ka mākona ki mautoru ke kompon aki ko aloha. Ke mau mamawa mo fia i o mau ngahi aho kotoa. O mi ha fia ke hoa mo e fuoroa o mau whakawaiwai i e Afiona. A ngahi tae ko mau whengai ngai mo e kovi. Ke haho o ngawe i o iau ngā mo i o eiti. E ati e mau whanau ko langwai. Io, i ati ki tau toru a whaka o eiti o mau otua. Te ai te tō mau i te mau tōru, ai ngāwe a mau lima. Io, koe ngāwe a mau lima, i te whotu o mau ia. Amo koe ati ki kawiwa, e kawiwa te kawiwa.
whaihiwa ka te e kau hiwa. Hiwa whakala mua te tua. Hai atu kamahawai ka me whae tika koe. Rua e rekon tino anga e te tini. Oia me ipsere wa korinto wa hea ko maalima. Hai atu te anu whakarea. Kato eni. O tō wakaisi me te kia. Koe poro e whahinga ko mohe. Koe mea i tō mai i a tangata ai mate. Ka tō mai me tangata poki ai tō tū o te kia. I o hange tōku pē, o kumate ko tōa pē. I a ātama. Te e poki, i whakamu oi hake ko tōa pē i a karaisi. Ka e takutaha, i ono wā henga, o e poro o karaisi. Hokwai, aki nao toro ui e karaisi. O whai, e mi haere mai, ko i hoko. Ai ngata ama, o tukuane, ia, ai pure anga ki he kotua. Ia ki he kamai, o ka pule ka ama, ai pule kotua pē, me pulunga kotua pē. Moi maro i. I ko pau pē, ki hau oe, e kuko e piri kotua pē, i hono lalo wae. Ka kotua paama mo piri kotua mui, amat. E kurau, e tuku, mi lalo wae o ona, ane a kotua pē. Ka ia nai hataha, kene te he, koe hae anga, koe whakatu o te kia. Koe hae anga, koe tino, te rata o mo ki nao toa. Ai siana ta e roti, nā moe mea, o kuke toho e koe, o kuke kai whakamu ui hake, ia e, ka pau o kuke kai mati. Te mea, o kuke toho, tara e hai o toho, ai sino, mea tene, tuku ki ai. Ka koe momo i tenga pē, koe mea nai, te a kau keke. E whaati ki ai, e he o kua hatino. O kua te tau, ai ni pūtūni, e ngahi, tenga wahi taha, hono kino, o na tara e hai, o kuanga taha, mai kakano kotoa pē, ai ke, o taha kakano, o e tangata. E taha ke, ai kakano, ai manu, e taha ke, kakano, ai manu puna, e taha ke, kakano, ai ika. O ki ai poku, ai whahinga, sino whakarana. Mo e whahinga sino, whakai maamani. Ka taha, ai teunga, o e whahinga whakarani. E taha ke, ai teunga, o e whahinga whakai maamani. O taha teunga, o e raa. Te taha teunga, o e mahina. Te taha ke, ai teunga, o e ngā te tu, o e io, o whai ke, ai teunga, o te tu, o e, te mo te tu, o e. O ke he whoki mo te tu a te kia, o tō koe koto auha, o tō koe koto tāwha auha. O tō koe koto whātū, o tō koe koto tenga ia. O tō koe koto vai, o tō koe koto mālohi. O tō koe sino whakakakano, o tō koe sino whakamārie. Ka wāo o kuai ha sino whakakakano, ka kuai ha sino whakamārie. Wange whoki koe mea kotohi, nai hoko e uati tangata, a ātama, koe kakano mo ui. Nai hoko ai ātama ki mui, koe lamārie whamo ui.
Tau e ai o kua hoko a whakao maari e. Pai kehe. Whakakatano pia. Na tau hoko a whakao maari e. Ko laki tangata, ko tupu whakai mamani, ko mea efu pe. Ko noua e tangata, ko tupu whakarangi. I longa pehanga o e mea e funa, e mauia e whahinga mea e fu. E longa pe, e anga o e tupu whakarangina, e mauia e whahinga tupu whakarangi. Ia me ko tau mau ai i misi o e mea e fu, e hoki te tau mau ai misi o e tupu whakarangi. Te koini pe mea o kou tātu ka inga. O kui kai raha e he kakano, te moe toko ki he kosi noa pe ai kure ana o e o tua. Uma a hakosi e he auha, ai tae wha auha. Tau tā atua misteri. E kai tau te tau mohe kotoa pe, ka te tau iriu kotoa pe, ia whoki mō meni. Ia whoki kemo pe. E iwi a whakamuri a tau pite, io, e iwi a tau pite. E whakatō ai pe kia, o e tā whaauha, e mok tau tolu e iriu. E ko pau ke ai e mea auhani, ai mea tāwha auha, e ai e mea mateni, ai tāwha mate. Ko ai rewa a mea auha, e tāwha auha, o ai e mea mateni, ai tāwha mate. E tō kōsia e wholopola ko ia na e tohi. O whongia mate, ori riu ko i kuna. Te mate, ko whaaho i kuna. Te mate, ko whaaho huna. Ko huhu e mate ko anga hala, e maro hinga o anga hala ko e lao. Whakitai ai pe ki he leo kua, he tuku mai ki hakau i kuna. Na tau eki ko sisu ka esi. Ko ia seo kukainga o whaanga, te mautu mau tae ngauwe, o mo tokore kina ai pe, mau ai pe, i he ngāwe a e ki. I o mo iloni, ko mea e ki, o mo whakaongo si a, hoku i kai, ko lau whaanoa i. Amen. O mo more family. Story. Wow. Whawhitai ke ki ke whiaf koe o tau patatanga iai, te rohi ke tau whamawai ai no whae whita koe no. Sita isa vai koloa sike. Te whatapo ke he o tua kata mai mo e alo me la maari maanton. Ka pēko ke whatapo ke tau tawa eiki o siasi. Ka pēko ke ngahi hātoa pē o whawhatapo atu. Me mo anu, ka tā ke whai ai ki whatoria koe ni. O korpa mori more atu, whamiri, ka pau e ai hawhiha laki. Ko ui koe whanau pe ma tolu ma whotu utu o ni. Ko more atu e nai. Ma atu ana na whai whaino ino, ka koe whai pen e manatu. Mo e whie ilo, mo e whie ako ke rona o whamiri. Tokua, dai ai hao mātua. Ko te rita hale nai, mo luti ka fusi nai. Ko e na whanau, ko e lahi, ko vika nai la sike, i kaia whanau. Hoko ai a timo te nai, o puhene whanau, whahofongai mai e kirioni nai, mo e whanga mo puna, whahofongai mai e mere nao.
Hoko ai atui o ne nai, o kuiai a pekia si taisa vai koloa na sike. Hoko ai atu pou nai mantisa i kaia whanau. Hoko ai au inita nai nila o kuiheni whangamopuna. Hoko ai a sosi whanai o kuiai a whanau mo whangamopuna o kuikai ke nau i heni. Pia hoko ai o mahanga whewhine o sela nai a hio mo neo mai nai pole o ai o kuiai a whahu ni ahoni o heilala pole maka. O kune whapufonga i mawe mai e whahe whamiri o toile a hio. Ko tui one nai, na mauhoa ia ki a ema kaisa tai toe la a o fua amotu. Koe na whanau e toko ono. Whanau e toko ono. Koe lai taha ko pesu nai, ka pia ema nai tuiaki mo ka fo'o leone. Hoko ai e pekia o siu kaisa vai koloa nai la sike, o tau henia i e ahoni. Hoko ai a pesiola nai tupulotu, o ne ospekia. O kuihenia i mai whanau e tongo wha, mo nau ngai mari, o ai o kuia e whine motua koe o whakahoha a. Hoko ai a tupou nai tui fua i waha, o ospekia, o kuihenia ono moko puna, ko sione whakapelea, aia ni whae no te tewi, o i pekia i he, ia whaeitini. Hoko ai a vai karafi nai, po ne ospekia, ia e whanau ka upikai ke nau heni. Ko sisi taha ko mosiana nai kaha, ko ne ospekia, o kui heni hono foha, ko ki o kaha, i fiafko e ni. Ko vai koloa, na e maaria, ki a muti la sike o longo longo kolo motu a. Iai e na whanau e toko nima. Ko e lai taha, ko saia la sike, maaria, mo Maria Nive, ni siwata o maufanga, ko na ospekia. Toko taha pe hona ofe fine ko pesi la sike. Hoko ki ai ko ala ki hifo la sike, Maria mo te evita manu, tangata e baha o fasmo e afi, whanau a alana e toko hiva. Ko toa, ka kuiheni e lai taha ko Paul Murphy, ka moe fita wa o soane whetuo. Hoko ai, a wai veni la sike, na e mauhoa paparangia i Australia, koi whanau o toko ono, o bunau i heni kotoa. Hoko ai a ka la sike, ka koi pere a vai koloa. He is still single and available. Sisi taha, ko mele i rifi, na hoa ia ki a hanisi lotu e lei o tonga mama o e ua. Koe whanau e toko homo fulu. Pea opu i heni a lai taha, ko losaria aisea, mo e moko puna, ko tori Marie Kamea, ko na ua e toku na tau ke pekia e fiako e ni. Koe whae a vai koloa ko Emma Kaisa, tai tō e la a. Ko o mātua a Emma, ko Kaisa mo la tai, Kaisa ko ta. Ko whae a vai ko Emma, mātua a Emma ko Kaisa mo la tai o fuamotu. Na iai hona whangatonga ane mo whangatoko ua. Mo ka taki pe te o atu pe ai konga o whanau o kuiheni, o kuiheni hona ngahi a konga. Hono tunga ane lahi ko pauta, o kiai hono makapuna ko whatai tu tabuki, mo tau whatari loto o kuna hene e whiawhini. Kai a te hina o Emma ko vea lui, ai au kiai hono ofe whine heni ko na ioka, na ioka leka, ka mosini ua ka pa o kuni heni. Ko tunga ane sisi o Emma, ko kalaneti Kaisa, ko hono ofe whine i heni ko laina eki e ua, whai whatonia heni te pekia. Ko e osi ene ai whanau,
a ema ka motu one. O whaatu ai koloa, you are gone, but you will never be forgotten. Rest in love. There is no say goodbye, because we will see you later. Ke malo ia pe a huaka o Siova. Amen. Nā kore ke whaiwhekau ki popoaki e ua ke whakahua te peheni na Texma mea toilea me Amerika. Pea peheni whakalea o popoaki. Popoaki ofa mawai te awai koloa nai na sike. Rest in peace. Whawheta ki he eki a tawi hao ki he moui awai koloa nai na sike. Pea ne mau ka puaki ai o tau tau whakalahi hono tau. Pea ne au si ai hono tau hi wanoa ma i e mahi nani. O ka topa wanoa wa tolu. A musia koe vai koloa na e tau maringi mai ai tau tau whakalahi homo. Pea puke tau, koe mo e pure anga ka ingata. O ku mau ofa lahi atu ma whaka mālo ki ho ngai to kon ko toa pē. Whala wāwai koloa nai la sike mo o ngai unga nganga whakauri. O ku mau wai whia ai taha ko toa pē. O ku taritari mai ho te hina ko luti nai. Tui tu pou, me ka wai e taha. Mua ngai koe kātuni ke whakawhiwhia e koe i ho tu utarele yani. Pea hako atu homo konsepti. He whatawang ke whakaongai homo tale niki, ke kau whataha me kau anelo i he hiwa, tai te upua o tala langi o Gloria o tuata tua. O mau ofa atu mo lotu ke whanau kotoa mo whanga makapuna, ke mo mau ke lesi me he kau e ki, ke ne whakanonga se mo loto i he mawai mo se mo whae, ka koe kui ke whanga makapuna, whalawawai koloa nai la sike. O kuaki o whaia mea toirea a hio, Luisa pole nā whahe, mateaki a hio a liu, ka reisita pole sema, litia a hio whanaika, whaiwhekau karatini, whaiwhekau heilara a hio, hopoate a hio, sione nai, ana wholau nai, kiu futuna Louis Pryor, me California, Amerika. Tuki popat whaasi, no kau ngā mea o Waikoloa. O Waikoloa ka pēni ai ki kopuaki koiaki ko tuna ngau pē. O whaatu Waikoloa nai la sike me api ko utu o ne ma whanga. Te whine si taisa Waikoloa o kuomo ki o loto ai mā vai ku hoko he nā ke hoko pē ki hoko toko ua me kau ngā mea ma mai. Taru ho hiki mo whariki mai me longolongo o reo ki api o sawakini mo pesiola tui pulo tu. E nā hiki atu ki Amerika. Nā ke hoko whoki ko kau ngā api, wheto koni api. And oh, we had so much fun. Nā, o whae koe i mau whanga, ko hi o uru ngā. Whalawa wai ko loa ki tau api mā u. O whawhe ao ke hau. O whalahi atu mea mele lua, sa lote tuku lotu me api koutu o ne. You are gone, but not forgotten. Tuafa. Oh
Wau kupangat tau ke ia kote. E koro muro maru kapukau. Hiki kio maru pahu patau. Siutaisa pai poloa nai lasiki. Patapugi e whanau mo e whamopuna wei. Patapugi a tau karekap pauta. Ai pai ang tau e tui.
Pai a prai vai mo kau whanero I whanua. Rapu ki e kau pule, e wahenga David Forti. E ki e kau tauhi, e wahe koro. E wahenga pakalani mo manu kau. Ea mo hak mai kau. Rapu ki e whahu, e ki a tuho kilani. Are kita misiona kau sepapore. Family eiki o si taisa vai proa nai lasike. Kata ki whanau. Mai abohopuna. Kata ki umotua me family me kai ngā katoa. Kata poke o se kata mo siasa mo kahea moni. Kaki a sora pavuran. Kau katoa heni ke kau whamawai, ka mo whae, koe kui. Ka ko tau kai ngau. O kau whaketai ni o tua, eu kei mao ni oni pene pure he universi. Kau whai pe o tau ngawha, koe tari e ui. Lau maari e whono e whafta. I e kresi, ope, ai o tua, koe whakapanak moui. Kresi tō mua o whatupu pe tauhi ke whamoui. Rango tutuluanga o mama tai whotua kini. Kresi toronga koe mamaurutanga koe toku moui. Kresi laurota. Koe tūtuanga mes. Kresi tauloto, koe whonganga, koe awanga, koe wharonga me taimi. Koe kresi whaifio, koe au anga whakarangi. O wau whakamoi. Whameta, koe ne hiringa atu mua, koe whetauia. Koe tau mai alangi, ki whakahokoloto, o mea e whunu. Ka kaua koe nonofoni, ki mama whakarangi, koe whetaua ki taimi, e whamau i dani. Koe o whaia, o tūnga i tau whafta, me whakoroa, tau au sia e whiaf koeni. Ono bawa kresi make. And for the non-Tongan speakers, especially grandchildren, we come here tonight because we love your grandma and remember her and what she meant to all of us. We have come to give thanks to God for the way her life touched so many in the family and also the church. For the courage, the kindness, and the sense of humor, and the love she dedicated to her family and friends. We are here. We come to stand with you all and the rest of the family to share your sorrow and your pride and to offer you our continuing love and friendship. God is our refuge and our strength, a very present help in time of trouble. Tonight, text is one of your grandma. Bible verse is from the book of Psalm 27, verse 4. And it says, one thing I ask of the Lord, and will I seek after, to live in the house of the Lord all the days of my life,
to behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. Sami rua fitu, verse 5. O kore mea Sihova, a mea peta. Koia be te ukumi ki ai, ke unofo i whare o Shoa. E aha toa e mohi, ke siofia e whakaufu ofa o e eiki. O whakarau lau loto i hono parasi. Kawe ngā, koe ha ho mea pētaha, o ku hulu atu i he ngāhi mea. What is the one thing about all things? Koe whamatara o mounga Sayone, mo e whekauaki, mo e mouia Israeli, o mounga Sayone ai whamaunga. O mounga Sayone o ku it uta kiai, ai moui ai Israeli. He koia o rea kiai ai palofita ko ai sea. Toki pula e mahina, pea tera ai laa. He kua tui a Sihova sa pauti i mounga Sayone. Na e ilo kiai a Israeli, taruai e hoko a mounga Sayone, koe whakapaunga anga, o e rotu, koe tau i waha a Israeli, kura watua. Hoko a Sayone o tu loto loto, he mo ui, mo e rotu a Israeli, mo ne tui. O nau lau kau anga ai a Jerusalema, na i roa ki ngahi pure anga, si tahine o Sayone. Ko ene rotu, koe kakatoa anga ene mo ui, au toki whaipe ki Sayone. E gai e toi whai a potke. Ko hinga pe ia taha, ai pehe te vita sāme ua no, eiki, opo, ofua ki o nofo anga. Ko ho wharena, mo e potu, opu tāpani kāre ai, ko sikaina. Sāme whaua, ange hati au hori ki a ta wheka vai. E he ai hori o lau maari e ke a whiona Elohimi. Oku whiainu o lau maari e. Ki a Elohimi. Ki a tō moui. A whehe te uhoko atu o hai o au Elohimi. Koe ku mea pētaha. Koe ku koroa o ku hulu atu. I e gai koroa. Koe a whiona pe. Pea ka tuku koe, o kui kai mātone. Nei ana pehe, ai hohoi, e tahine o Sayone, a Jerusalema, ke wāwhei nofi, ene moui mono tua. O ku tāpani kāre huru sikaina, ke tempare, ko Sayone, koe ne koloa pe ia, hono parasi ke nofo moia, o whakalau loto ai, mo Sofia whakafofa o eiki pea to o ai kero lau maari. Ana ai a taimi moa kuonga. Ai tuha ke tahine Sayone ke whakafispis. I tākai, hano tua, i tai tui kiai. Ia rea palofita ko maika. Tahine Sayone, Jerusalema, e whapūrau i koe pe taki koe ki tua. Pe ame koe ki wao, pe mei he wao ki Papiloni. Ke alu, ke alu pe he turi mui atu. Ai otua o skaina nau ia ki Papiloni. Rai ni wana nofo pōpulai, ai tahine Sayone, a Jerusalema, i loto Papiloni. Taimi whakaofala. Koe mea e nai kuluange i a toi mea a Sayone. Ko i kai lava, a toi se tapa moia. He ko ākino toa ia, e tauta ko popula ene moui. Ke no ko Papilone.
Hai sileri ene no popula I muri. Mau no fo yenga ve vai o Babylone io. Mau no fo ngai ve vai. Mau tangi fo ki mamanatu I Sayoni. Na mau tau mau ngai hape ngai uilo. Ai tu lo pe. Hei e potu koia. Inau tolu pai ho mau taki popula. Anau tamai ke mau hiwa. Inau tolu na pai ho mau vete. Nau tamai ke mau faiwa. Onau pehe. Pai mai hataha o ngahi hiwa Sayone. Oi! Te mau hiwa fefe. Ha hiwa o sihowa. Ha whanua kuri. O Sayone. O kawi whai kia ia kuhiwa. Nā pe. Ai whahanu. A Jerusalema. He kai mina ne mama ai me Sayone. He koe ne mea e taha. Nai hulu atu he kai mea. Ui kai ne me mau e whainga maari Ke whekita mo ia. More e whainga maari ke tautu Sayone. Nea o nau momete whunga whanua. Kona tala I te ia. E kai ni koe rotu. Kai ni whenau lau. Ko tu mo ui. E nau wharonga ki Jerusalema. E nau au I moka Sayone. E whai nau whaftai. Whahoi fua ke nau tua. E nea o nau nofo mamao. Mai lau iafu. Tātana ki pēna o pānga. Kukukuku mai o homi moia ki Jerusalem. Tānoa ai sāme au hake. Na whanoa mai I toa hetere a mai mai. Nai o nau nihina taki pōpura kai haas. Ki nau tolu e kau kai haa. Tāmate whaoa nau koroa. Ki nau tolu nei hau ki Jerusalema ke o whekita mo Sayone. Tō mai nau ki pānga. Ka hau ko ia mnofu atu e kau whawhetau koroa e me temparepe. Nei kai nau omi o harami. Tau mua e wharonga mai e kai nau epi mai o lami. Ia mai te lau iafu. Tau mua tuk whatau ke Jerusalem. Awao mai e tempare ngai o fonga e tempare fai te whatau aki ai. Whakaroloma. I kai lawa ia e pāanga le lau hau mo ia. E whatau halami. E ko arope. E whai ake whirau lau. Ka nau sino whai pei tua. I kai lawa hahu ki loka. Kai hu e koloa ia. O whai e whai lau lau. Kai whakaunga atu pē. Ai masiwa, kai ai harami. Ke whai aka whai lau lau whaktai, whahol tua ki o tua. Ke whekita mo Sayone. Ka hinga ia e whakau miu minoa e puna ke. Eki. Ke manaku mua. E mauna whani tu. Whano sika ina ai ke whonu ai ho whare. Pea ka tawhe mai ki toa. Pea te maulaka atu ai. Tupu ai he keresi. Toki au he taka mua. O mata ia ho fofonga. E toa he maulau mai. Koe whahanu peia, pe tua manapā o Sayone. Mau wharonga mai e, te lau iafe mai e. Te nawao mai e ni ko tau whiki mā kauru kau hi. Oi gai ai hapanga. E toki hawa sisu, o tauhaka ne wipi, o ne wipi. E kau whawhetau koroa, ka ne whorofora mai. Hau kia piau. Koe lami au e tua. O wi kai hata tau. Koe lami mai koroa ia.
am ma masi. Tau tai mari ai. Ka fa koroa ia mo fa dola. Ko koroa ia ai fae koi. Na tau kau fata moia. E hufangatu. He rami. E kaya haila e pe me. Nā tau o, koe fia se kita mo o tua. Nā tau o mo e tau pāna. Kei kai lawa whakatara. Kai haere mai pe ia. O omilani. E tau kuat mo ia. O whaia kai whelau lau whakatara. Taka tūnga ia e tā roto e whai koeni. O kore me se ova me petaha. Koi ape. Koi ape te kumi ai. E nofo, e whare se ova. E aho toa e mo hui. E siofi e whao fofa. Koi e di. E koi nofo foroa. Ai foroa a whai. Me whātonga ki New Zealand. Ia tūku hua aro e whanonga, hake e ngahi manat merie. Tau whanonga, ki whanongo, whanonga ia. Ia au mai ke taimi. Kore hiki mai. O nofo ofi heni mai whamiri. Kia lau koro ai mo lau tāpat, asi aso mola hea moni. E whaasio se le mo hui. Palele atu ke tata whanua hia taui. Mau kau maki. Tapu tāru tōpe ia. Pai kau. Se wata. Oe nā pere kumea. Tari ke kātua ka tu mo hui. E whāua e pai whenau lau. I saione hoi iai aura mani. Talai hai. Ore pe e kone mau. E ko spai no fa hawa. Ka ku hage to fu pe. Ko ki tau toru. Ko turi pe. Ko turi atu pe ke hala ku ki mea na hala mai ka si. Whakaro ia ngai mea ko tuki mui. E ka kapat. E maa wai pāre. No hui mia runga. E whai eo tua. Ia kai sisu. E aori. Koi kai tere toi se maa we rami. Kone i he. Loto palasi. O loto rangi. I moua saione. Kone e wholofolai mono tua. Ia kone rea atu. Koe ku mea pe koe ta. Nā kumi ki ai. O ki kai hap toi me. O toa hap lau maki. I tauki. Koe ofa nā whai. O lau tāpua kia. Sia soi. Koe hae tau me. E taha. O pu kūrua ki ngai mea. Koe whekau iau tuku mai he whae koe. E urahi e ngahi mea au tau ma. I e konga. E a ku where mo whafo ai vai hara. Ka au biai ha mea pe taha mahuinga. Kia mahulua ki e toenga ngai mea. Io. A Christ koia. Koe rami ai o tua. E whuaki. E tamai ki hoko. Koe whelaulau. Koe whakahoi fua. Koe whetaula ki ana. Te moe tua.
e vea vini, whawhina i ko tau la mari e whake o whae tua ko le whae mata tolu. E tau koe ngona, i roto whare koe. Ai reo, nāli maheli pe, e to se pine ako nā kēsesi. A vea hawa ni kone tatau mai. Ia kone whai mai ai whehu, koe ia mo ki tau tō. Koe hae mea pau ingata. Ai mea pe koe taha o kuhuru atu. I ngā ai mea e. O kutau mau i mamani. What is the one thing, above all things, que vai coloa most desire? O de toku vai a pecau, ta mui atu. E ta mau, ai ta poa ki o iro, o whao fo whaia e whawhonga o siova. E ta mau, e lau maari e, au e lau lata, ke wheohi. I tā panikare o siova, i roa i ono langi, māta ia nau ia no si kaina. Lau ai o tau tāpua kui, e whekau iai i tau tolu, koe tau mou i, ke tau hanga aku ke haki puke, nima, i he mea koia e taha, o kuhulu atu, i e ngā mea. Kurawa vai koroa, e potu e nonga, ka koe a whioanga o tua. Sisuena, o mou whe wholofolai, e tāpani kāre koe a whioanga o tua. Koe nofoi au pāhawa, nofoi au to oai, holoto, e o ku hāmasani mai, a whao fōwha e palasi, o eiki. Te au mono fuma mao, au ki te mai, ke mau wakai. Te mau sioloto ke whata au whai. Koku ke kau ai, e ngai lau maari e kofu hina hina. Mo ai kalauni, ba te unga langlangia. Te mau wakai atu, mo whai te riha e a kauna au mo hui. Koroa, kau whai ngā, koroa pe no kuru. Na winu noa e whau teni o vai o rā. Si matawai e whia ai eiki o skaua. Wholaua, i he wawhai tamai, me aro, me lau maari maarioni. Amen. Morfoim, kāsia ke whamawai, si kaisa, vai koloa nai, lasi ke. Tolu, nima ngea pa mahima, ki o whuma pāo hi ni, ne mahiwa pā, o mea ke tau hiwa. Si noko, hao wā, hopu no tōko, ko oa, ho hāmasani mai. Ko noko taia hiwi pia, kai konu ia pia, ko e pia o rangi. Yeah.
ita te kia o i kai si i te tuenia. A toki ko whai. Ka ofa ki mea ka toa, tua kui ngata ki aunga. Leo te ko hai.
tuku mo e whainga maria mo. Ke whakakakato atu. E whatongia pōkoi. Mahino ke ka te au. Ko pō whakamāwa e. E tuku te ke whakamāwa i atu. Ai ngā ue. Mo tauhi. Nā mō whai. Ke whae. Ke tō whine. Ke kui koi. Ke whronga anga. Ke tai ki tari. Hoa koi. Ko kiu whakakau kau i haku. Tuku marea. Ke whae ai e ku whakamaopo opo. Ko maopo opo. Ai whanonga aia i pōkoi. Kai koe ai ha mata mama. Ke utio ki ai. Ke whakamaopo opo atu ai. Tālo ka mata. E aptanga mamahe whamiri koi. Mo mo tauhipe. Awe ni ke pō whakao. Kau na ngai. Tō whakao tūkua. Ai ngāwe ko mō whai. Ngāwe ko osi kia me reka. Kai ta tukha. Hare rei. Ai peke o se singa maari. Ko unafo pepe tua. Ka moke. Ai whekau. Ko tuku ko hui koe whamiri. Tuku ko hui koe siasi. Ka kou mā whaina noa pepe i tua. I whekau. Ko whakamālo atu. Kanga nei whai whekau. Mo kau whai whekau ko toa pe. Ko whakakakato pōkoi. Kai ke aha kure ai a koe tāu. E whai atu mo, aki mo tonu. Ko tau hake ki Palovea. Kai ke ulawa ke umaha tu marea, ko maa mopo e ke ania. Kau tau ame ku. Ko ki rea. Motu pe. Kana na ve. Ko ta aloa ke tire a koi. O kuma uia me uta. Pau ke te alu ki uta o whahari. A te ki toko naku. O te lalanga. A ki katu. Ka aimo ki kawei ai. O te kawei koia. Te toki aimo ki kawei taha. Nā motu ula kawei. O ke ai pehunu kari whaha. Ko noho nei tua. Ko maari e ia. Hena mō. Nawei aki. A sisu. Ko e lapu ia. Ni whaka nawei aki. Ai kaunanga koe. Aho koe ngata a. Hei o fua pepia. O tui, o vai koroa, o hive hiva pia. Ere whanunga. Motu pe koe. Kene ausi nawei au ia. Koe maloa, kau whai whikau. Unoa koe na vai koroa. Moi tala ko mō whai, koe nawei ia ni whanunga, mi tai ki tai. Ko maloa. I he ngahi tō kōri ko tō pē. O mō whai ke kaunanga koe. Ko kori moi. O nā mō whanonga muha. Kōri. Ko o pē re rei. Ki Afgana mamahi koe. Ko whanonga ke moi. Maloa. Pagkatawa. Pamulmuri pe. Di foi patente ha
hapu pe toa. Mo kia te te wa ke mama lo ya te fono ma. Vai. Não pegar e pagar tanto porque vai mal botar o dia aí botar faz família que tu ao aí dia quando família quando tu cau no moe depois é assim como maua mas aí vai tocar aí a dia pagar tudo quando vier botar todo que é bom Marrow. Mora te si asi. Koe hongo furua pongpong e whae tau whae rotu sa me whakaiti. Pea kohona ua koe whakaam peta me kau tuwha wha more more. Te kai te tau ngāwea ke matapā koe hou ki tua. Ho mea ki tua pa ke hou he matapā koe.
O takai foi pe ki mui ki he lori o tari ngai ai tau whanau pia moe ki patongia o i whamiri. Whamuri more, ka pau ke mahi no atu oa na ke te hu he matapā koe ki haa, ka ke mea pehe i he matapā koe ki he tapake te kau, o vi loi fuai o tari mea tau whanau whakatai ai patongia o i whamiri. Whamuri more tia si, ka pongpong, wa peke tau te katoa mai, i whakato tau whatongia te whaasepe me tau whailoto, whao peke whakato e hoko e hongo furu maro.